Me oleme Ungaris, käisime just söömas, mingid mjau oli arvatavasti seal fritiidist läbi lastud, enam-vähem oli. Ja nüüd me lähme rajale, vaatame, mis Borr ja kutid teevad. Nad on olnud seal mingi 40+ tundi üleval. Nii ongi. See on esimene ja viimane trükkmaster, kus ma lähen. Ma rohkem ei tule. Ära seleta. Sul on homseks selle meelest ära läinud. See on nagu Alpo Mell, vaata, läheb meelest ära. Ma tahan teid vaadata. Ei, ta lähen, ma teen nälja. Kaspar, mis meil toimub siin? Mis see saaga on? Meie sõber Borr tuli siia Wildcardiks ja neil on olnud ainult asjad halvasti. Ühesõnaga, praegu vist on 3. mootor siin peal. Ma ei teagi, mis algus viga oli. Äkki pihusti teema. Ühesõnaga, siin olid küll klapid kõverad, kolvid katki, Kostja ja Sass on siin möllanud, nad on tema tiim. 2 mootorit katki. 3 korda mootor katki. 3 korda mootor katki, ühesõnaga, see on normaalne saagana. Aga äkki nüüd saab, eks siis saab sõita selle autoga. Aga see on sama auto, siis, millega Oll sõitis Tais. Siia on pandud siis see S15 bodykit nüüd, teine liveri, aga muidu on see sama auto. Ehk siis ta sõidab nüüd meil siin, siis auto tuleb Eestisse, seal teeme hooldused. Vaatame, kas Sass või Jaks või kes teeb ja siis Poolas on ta ka Wildcard. Nii ongi. Ma istuks selle roosa, istuks siin väiksed karbid. Aga sul on väike see skuuter on kohvriga. See on üli hea ja lennujaamas saad kütta ringi. Mul oleks väga vaja seda. Ma väga lennuki peale käia, aga ikka oleks vaja. Nii et kui keegi näeb kuskil seal siukest, aga seda heavy duty varianti saandki teada. Nii teed. Tšau, me oleme Ungaris, Marianboxis, Raboxi ringil, kus me ei ole kunagi varem käinud. Ma mängisin Simis seda. Lähme teeme varsti selle trackwalki ka, et vaatame, kuidas seal on. See Simis tundus esimene flip ja seal tuleb siukene väike transition teha. See tundus veits siukene, et ta ei ole hea flowga või et ta ei lähe nagu ilusti. Lähme vaatame, mis ta reaalsuses teeb, aga muus osas on boks valmis pandud. Nagu te teate, meie sõbrad Taist on kõrvale toodud või tähendab õigemini meie kõrval. Täna chill, paneme asjad valmis, varsti on koosolek. Aga kõigepealt lähme vaatame teiega selle raja ka läbi, et kuidas ta laivis tundub, kas siin on mingid kallakud, nurgad ja nii edasi. Siia valli raudselt keegi sõidab või? Jah. Ise ei tahaks. Siit saad ilusti selle kivi. See on suht ju siia paned tagaotsa, viskab esiotsa siia, see käid kohe üle katuse. Jah. No siit on näha ka jälge veits, vaata. Päris hea bänk kuskilt videost, aga mängus seda välja ei loe. Mulle see rada küll väga meeldib. Tundub, et siukse hea flowga, see flip raja keskel tundub veider olevat. Muus osas, ma arvan, on päris siukene äge. Ja hoog on hea, rada on lai, nii et ma arvan, et on kihvt. Sa rääkisid persetest ja asjadest, aga see mikker töötab ju. Jakasi perse suppidena. Ja nad käisid söömas kuskil ja siis supp oli tehtud pärasoolest. Pärasoolest. Seal olid need väiksed karvaksid. Insert photo here. Küla pärast. Teile rimjob ei meeldi ju? Rämedalt meeldib. Väga. Kogu aeg, iga päev. Normid pihvid. Lauri, what do you think about that track? Looks awesome, I think. What gear ratio are you running tomorrow? I think we are running 4.8. What tire pressure? 1.2. That's everything I need to know. Menen nüüd nukkumaan. Jouki jou. Teine päev siin Ungaris. Maks palav on, aga me saame hakkama. Oll on valmis, auto on valmis ja trennid algavad nüüd. Never lift. Kui ma käsa näen, saad jalaga makku. Jah. Aru saadab või? Aru saadab. Kuhu rada läheb? Ja. Natuke saab grippi juurde, siis
suhteliselt okei. Praegu oli libe ja sellepärast ei jõudnud ka kõige paremini kastidesse. Keerake autosse natukene grippi juurde, sest praegu käib nii piires, et tal jääb rattakiirust väheks siin lõpus. Ja algustoll ole agressiivsem, praegu sul jääb hoogu nii väheks, et see hakkab sul sisse kerima ja see sisseviskamise flip on ka liiga lahja mu meelest. Poisid boksis, keerake natuke veel grippi juurde, ikka käib piires nagu lollakas. Oliver esimesse viska nagu kuradi gangsteri flip, see praegu on ikkagi väga sujuv, niisugune nagu momentumit üldse pole, vaata. Viska ennast nagu rohkem kaugemale, kui sa arvad, ma arvan. No nii, esimesed treeningringid on tehtud, me oleme 6 tükki juba teinud. Kohe lähme teeme ühe veel. Vaadatakse praegu esisild üle, sest taga sõites tegin väikse mopsu eessõitjale. Ja natuke läks siis silt paigast. Muus osas mulle rada väga meeldib, rada on hästi kihvt. Hea flow'ga on üks koht rajal, kus on siuke flipi koht, ma ei mäleta, kas me eile teile ka ütlesime, et see on siuke noh, veits on imelik, et ülejäänud rada on nagu hea flow'ga. Aga muus osas mulle rada väga meeldib, et suhteliselt hästi oleme käppa saanud. Paar kohta, mida me tahame paremaks saada, meil on pool tundi aega veel, saame ühe sessiooni või 2 ringi saame veel teha ja siis meil on pärast lõunat on veel üks sessioon, nii et praegu tempo kõik on väga hea, nii et naudime täiega. Rool oli okei või? Jah. Huvitav, enne oli 2 senti möödunud. Nii hull pole kunagi olnud. Kahvid on arvel. Loota pestast. No siit-sealt. Aga 2 kasti oli viimases täiesti mööda. Nagu isegi see ei olnud nagu mööda oli. Viimases ringis. See seinaäärne ka või see? Teine kast möödas. Viimane kast. Ei, viimasesse ma ei jõudnud, sest ta oli jälle nii palju libet, lihtsalt keris tühja. Jah, 2 kasti täitsa möödas. Ja, aga kui mul ei jõua sinna kerida, siis ma ei saagi sinna jõuda. Ei, no aga see sounds like a you problem. Ma ütlen nii nagu oli, möödas oli 2 kasti. Saad aru, mulle reaalselt autos tundub, et jumala hästi on nagu. Et okei, ma saan nagu mingitest kohtadest aru, kus ma teen mingeid siukseid väikseid korrektsioone või neid on ju. Ma saan aru, et see teine tundubki loogilisem, et see kast oleks varem. Nagu, et see poole vahetus oleks sujuvam. Aga ma ei jõua sinna kasti, ma teen enne kasti ära. Sa hakkad juba, praegu sa tulid juba, põhimõtteliselt võib-olla ratas puutus kasti nurka, siis sa hakkasid juba poolt vahetama. Mis meil hakkab? Meil hakkab teine treeningsessioon. Nii et lähme paneme veel korralikku trenni ja saame kindlust juurde ja rada rohkem paika ja et vallides ikkagi kõvad punktid saada.
viimane kurv. Ma ei tea, selle poole vahetusega pead kuidagi kaugemale ennast viskama, vaata see viimasest tahab sisse ära kerida. Jaa, ma olin valel joonel ja see rep gripib niimoodi ära, et mul on hästi raske minna oma joonele tagasi. No nii, teine treeningsessioon tehtud, väga hästi läks kõik. Saime jälle päris omajagu sõita ja me lõpetame isegi siinkohal varem ära, kuigi meil on vist äkki pool tundi peale on treening aega. Aga nagu me ennem ka juba oleme öelnud, siin on tõsiselt kuum ja palav, tembid, asjad kõik on õnneks okei. Aga viimased ringid olid meil väga head, nii et me laseme tehnikal puhata, puhkame, tõmbame ise ka korra hinge, et lõpetame siuksel heal noodil need treeningud ära. Me oleme settingud ja seaded paika saanud, et teada, kuidas oleks nii-öelda kvalis siis hea mugav sõita. 1,5 tunni pärast meie jaoks hakkavad kvalid, nii et oleme kvalideks valmis. In Mondello Park, and he said, I am desperate to get back onto that podium. Can this be the weekend that the Estonian driver finds some form? And he looks strong right now. Look at the line he's got into outside zone 2, and this is good from Randaloo. Said he wasn't feeling too good in practice, but the car was working and the team were getting that setup dialed for Randaloo as he now looks absolutely in the zone. Randaloo transitions down, looks for that final outside zone, a little wobble, couldn't get all the way into it, but nevertheless, job done for Randaloo. 83 on the board from Oliver Randaloo from Estonia, 11th position. Viimane kurv on ju? Ma ei tea, kuidas teile tundus, aga nagu autost mulle tundus kõik hea peale viimase kurvi. Kas tuli liiga palju grippi? Ei, ma viskasin liiga suure nurga peale. Ja sellepärast ma ei jõudnud, ma olin vist kastis, aga mitte nagu sügavalt. Ja lõpus kandis sisse ära, jah. Aga punktid on olemas. Aga ei olnud 0. 83. Ja auto käis, jah? Jaa. Ei puterda? Ei. Lauri tegi testi enne, värvisin valgeks ventiili koha, et palju rehv liigub velja peal, veits on liikunud. Võts lõpus ei olnud agressiivne. Aga kas ta tegi selle ringi või tegi niimoodi? Jäi sinna Mis on huvitav siin rajal oli see koht, kus ta on siis meie jaoks, ta on Outer Zone 4, on niimoodi, et sealt päike paistis silma ja see oli koht, kus oli niimoodi, et sa jälgid seda nii-öelda seda seina on ju kaugust, aga see pilt on natukene niisugune hägune või udune, sest et päike paistab silma ja siis sa vaatad seina ja siis sa pead vaatama, kuhu sa lähed. Et see oli natukene niisugune koht, mida trennis ei olnud vaata. Aga ma sain sealt ilusti läbi lihtsalt see viimane kurv, kõik ülejäänud tundivad oli tipp-top ja viimasesse kurvi viskasin liiga suure nurga peale ja ta kandis mind, kuna viimane kurv on niisuguse negatiivse kallakuga, ta kandis mind, ma sain kasti kätte, aga mitte perfektselt ja lõpus kandis välja, et ühesõnaga see võttis siuksed head tugevad punktid sealt viimasest ära, et muidu oli hea run. Oli libe ka või oli? Ei, väga hea oli, kõik oli tipp-top, grip ja see oli väga hea. Nii et lihtsalt nüüd tuleb teises sama teha, aga viimase lihtsalt peab kätte saama. Aitab tutvutamiseks toine. What can he do? Said he dialed as much grip into the back of the car as he could in practice to get that line dialed, and now he goes wide and he now drops off. Again, another driver is going to drop down. He does dip a wheel into outside zone 2, flicks it across the circuit, looks for this zone, up to the wall he goes. There's Oliver Randaloo from Estonia now, puts the rear wheel right to the white line. Very nice there through that part of the circuit. Last outside zone coming up, job done across the line for Randaloo. Very fast car through the track too. Like he is moving. See for 2024, still adapting to it, an 84, stays where he is. Ma ütleks, et
rajal on veits grippi tekkinud ja teine asi on see, et kusjuures see hämar isegi natukene, start oli kõige hullem. Muud osa rajast nägid, aga start ja teiseks on see, et see toss, eelmise auto toss ei liigu raja peal. Nad lased peale, noh ta on niisugune hõõgub seal on ju ja hämar ka, et ütleme see start oli natukene häiritud. Ei usume, et on okei, aga noh. Harju ära, pimedalt pead tandemit ka sõitma ju niimoodi. Ja, aga lihtsalt noh, sa oled päev läbi teinud valges, nüüd on hämar ja oli rehvis võits, et see start oli lihtsalt see, mis nagu otsisid seal pimedas natuke või hämaras seda kohta. Muud rada ma nägin, et see start oli... Lõpp oli parem, algus oli sita. Jah, just, jah. Nagu Riiaski. Jah. Adam LZ ja Jack Sanahan. Juha ja Joakim. Kalle läheb Lukaga, suht lihtne. Päksi ja Piskolti. No sina ja Tširba. Oha, Tširba jälle Tširba. No munn, bля, pimpis nahoj. Tule siia, bля. Sa teed... It's a video time! Ladne, sorry. Sõber Borr kahjuks teises kvallis sai 0, aga oli kõva võitlus, jäi vist 48-ndaks midagi sellist, eks siis tulevad vahepeal trenni ka ja siis saame juba tal joone paika, et ta pole harjunud, et on tais, ega seal joonega on nagu on. Oll tegi 1 punkti parandust, 84 punkti, jäi lõpuks siis 28-ndaks ja läheb kokku siis 5-ndaga. Ja siis naabrimees tõmbas kotist selle jänese või võidu välja ja härra Tširba jäi 5-ndaks 95 punktiga, nii et need kollased autod lähevad kokku. Arvatavasti homme on nendes kompaktid järgi, ma räägin Mantasega ka, võib-olla me viskame need raadiosaated minema ja las poisid madistavad. Aga nii on. What do you think? First of all, doing 95 in qualification. How did you manage that? I don't think nothing, I just drive. Okay, and the second question. What are you thinking about tomorrow? What's gonna happen? I don't know. Need to wait till tomorrow because we have some issues. We talked with Mantas that we will, mute our radios and you and Oliver just do your thing. We don't care because we know the car's gonna be... Okay, I like it, this idea. Yeah, broken, yeah. You like this idea? Okay, then see you tomorrow with 2 compacts, I guess, yeah. Nüüd hakkas top 4 showdown ja peale seda lähme teeme öötrenni tund aega. Nüüd finish, lõpuni. See on meie aeg. Jah. Mulle see rada väga meeldib, ma väga naudin seda. Ja me paneme väikse õhtuse trenni kohe siia otsa 1,5 tundi. Mullamutt. Mullamutt, jaa, mullamutt. Me lähme kohe vaatame, kuidas meie piip sõidab. Piip! They are having fun. More fun than me. I am the media guy now. I'm the media guy now. Say something to the Estonian television. Fuck you. You know it's gonna be in there. it's raw cut. We don't cut anything out. No? No? Just because you can't edit. No, I can't. I have only Windows Movie Maker. The Nielsen is hot there. Yes! Proovisin ikka nii-öelda kvallijoont, aga siin rajal on pime, sa ei näe mitte midagi. Ma ei hakanud üleriikseid riske võtma, et ma hakkan sinna seina juurde kuskile ronima ja see on stardijoonel ja sa näed lihtsalt, sul on valge sein on ees. Sa lähed sealt tooga valgest seinast läbi ja siis on niisugune kinder surprise, et mis sealt vastu tuleb. Aga ei, muidu on väga kihvtel, ma olen väga rahul. Ja kurat, suksu niimoodi nurrub väga hästi. 36 on parem. 36 on parem, on ju Jako? Jakul endal on Supra raisk üle. Jako ütles mulle täna,
Ma teen seda E46, ma juba kahetsenud. Me just ütleme, õpetame pealtvaatajatele, et ärge tehke sama vigu. Ärge eitage enda 46, eitage 36. Politsei. SR20, Nissan. Tere hommikust! Käisime just top 32 koosolekul. Nii et kohe-kohe saame teha trenni 1,5 tundi. Väga-väga palav ilm on täna. Nii et võtame selles mõttes rahulikult, et autol on ka kindlasti koormav see. Nii et jaa, let's rock and roll! Naised ei tea, et peab külest ära võtma. Teame küll! Nii, aga siin on rohkem pinda, siis see töötab paremini. Ära ütle. Noh, palun. Ärge kuulake seda oli. Ta ei tea mitte midagi. Vaata, tee talle tuulu. Tuulu või? Tuulu. Tehke tuulu. Tuulu teeme sulle. Nagu täie padaga sinna sisse ja vaatad, et läheb ilusti, aga ikkagi grippi on nii palju ja see mägi kannab alla, et vahepeal on raske sinna nagu täitsa ilusti jõuda, aga vähemalt on teada, mis tegema peab. Ka või? Alav ka on või? Kusa tahaks. Kusa või? Vilm või? Kolmekiire vilm. Täiesti haige nagu Kaspar ütles sinna, spotterid ütlesid, et seal ka, et kuule, äkki ikka vaatate, et ma ei tea, võtate rattakiirust maha või tehke midagi. No pool naljaga. Viimane jälitus jõuab see maha või? Jah, nägite laivist või? Ma vaatasin laivist. See venel Kabo käis, üks kinnistusega. Mul või? Tema. Aga ulmekiire vilm. Ja samas on nagu suhteliselt juhitav. Teised sõitjad ka ütlevad, et jälitades just, et praegu ma naudin nagu meeletult. See rada kuidagi nii sobib mulle ja ma nii kaifin seda rada, et ma arvan, et see ongi, reaalselt ongi mu lemmikrada, kus ma nagu kunagi sõitnud olen. Treenid olid head, jälitussõidud olid head, eessõidud olid head. Nüüd on väikene 1,5 tundi puhkust. Väikene šaua. 1,5 tundi puhkust ja siis top 32. Et me oleme igal juhul valmis. Nüüd lähme panema raisk. Saa ilma draamata. Süüde ei lähe sisse. Täpselt enne toppu olen ka sõitu. On the clock. 1 minute on the start line on the clock. Turn on all the heat in here to the highest level. Put the duvet on. Uh, 1 minute before we started the car, the guys put fuel in. Yeah. We had the ignition on. I saw it. You sit in the car. Yeah, we turned the ignition off after the fueling. I sit in the car, nothing. And now the PDM died. He was trying to bring the fight. We just didn't there to say his run section through. And then here I thought he'd start saying, trying to screw now I am ready for you. This Dino team has to go to the top. Yeah?
kuidas siin kurval noodil siis lõbus olla, hetkel kohe ei tea, aga Oliver hakkas siis minema top 32 sõitu Sirba vastu. Vaatan mina siis seal Spotteri bookist, et Sirbat näen, Olli ei näe, räägin kuttidega juttu, autole ei tule süüde ei lähe sisse ega midagi, sest massi sisse lülitades ei juhtu mitte midagi. Ühesõnaga, VDM läks errorisse, seda juhtub elektroonika ja motosport. Miks see pidi juhtuma praegu, miks mitte eile trennis, ei tea. Nagu ikka juhtuvad need asjad meil siis, kui on kõige tähtsam hetk. Tahaks ropendada, aga ma ei tohi, siis läheb Mikul keerulisemaks. Ühesõnaga, hetkel lood sellised, vaatab selle asja üle, arvatavasti ei olegi midagi muud kui VDM-i vahetus, VDM-i error oli, ehk siis poolaks on pill jälle korras ja lähme anname endast kõik, sest ega muud üle jää. No nii, nagu te juba kuulsite ilmselt, Kaspar rääkis teile, mis meil juhtus, väga kahju. Mis teeb nagu selle asja kõige kurvemaks on see, et selline asi juhtub siis, kui sa seda kõige vähem ootad või sul vaja on, ehk siis ühesõnaga 2 päeva järjest, kui me siin oleme olnud, meie auto töötas imehästi, meil ei olnud ühtegi probleemi, kogu aeg olime rajal, siin olid väga kuumad ilmad ja temperatuurid ja asjad püsid kõik paigas väga hästi, nii et auto töötas perfektselt kogu aeg. Ja siis, kui on vaja, et see töötaks samamoodi edasi, juhtub selline asi, mida ei saa ennetada, mida sa ei oota, et ta läheks katki või ta annaks alla, et see on paratamatu. Ilmselt saame jälle öelda motorspordi süüks, on ju, et selliseid asju juhtubki, aga väga kahju on, ühesõnaga, et see hetk lihtsalt. Ma tean seda, et kui ma lähen välja, mul juhtub treeningutes see asi, ma tulen boksi, mul on nii tugev tiim taga, ma tean seda, et sellel ei ole vahet, nad teevad korda, me saame edasi panna, aga ta juhtub siis, kui meil on aega 2-3 minutit ja see aeg ei ole piisav, et seda viga parandada ja saada meid rajal, et väga kahju, see rada on mu uus lemmikrada, tõsiselt hea rada, mis mulle sobib. Ma ütlesin juba peale esimesed treeninguid enda tiimil, et see on lihtsalt siukene rada, kus ma tundsin ennast väga kindlalt, ma nautisin täiel rinnal. Ühesõnaga, siit me juba praegu pakime enda asjad kokku ja järgmine etapp on meil viimane round of Poola. Nagu te meie naabritest, kui olete ilmselt siin videos näinud, kes on siis Taimaalt pärit, siis nemad tulevad nädal aega varem meile Eesti külla. Me lähme teeme nendega trenni kuskil Eesti rajal, sest et Tai juht siis ei ole harjunud Euroopa radadega, ei ole harjunud ka kohtunike stiiliga ja kuidas siin sõitma peab, mida siin rohkem hinnatakse kui nendel, nii et lähme veel õpetame neid. Jah, seekord on nii, kindlasti suured tänud ikkagi tiimile, et nad tegid kõik selleks, et me ikkagi saaksime rajal olla ja terve nädalavahetus auto oli perfektne. Nagu ma enne ütlesin, see ei ole asi, mida saab ennetada, nii et seekord nii, aga valmistume kindlasti väga tugevalt Poola jaoks ja ilmselt teiega juba siis näeme seal, kui mitte varem. Tšau!